Witam, cześć moi drodzy, tutaj Kiano Gaming z tej strony i patrzcie co mi doszło. HDMI Video Capture. W ogóle tym nie byłem zainteresowany, ale przez to, że ten kanał założyłem miesiąc temu, zaczęło mi się wyświetlać tam te Video Captures. W sumie mi to niepotrzebne było, bo konsolę sprzedałem, ale zainteresowało mnie to, że wszędzie mówili, że wyszło takie cudeńko, które kosztuje grosze. Bo ja to zamówiłem za 11 euro z eBaya albo z Amazon, z eBaya chyba tym razem. I wszyscy ci recenzenci zawsze radzili nie kupować tych rzeczy, bo są niewarte. Jak masz kupować Video Game Capture, to jakieś tam przynajmniej 100 euro czy coś, a te wszystkie na USB, szczególnie 2.0 są słabe i szkoda wydawać na to pieniędzy, tak? Ale sytuacja się zmieniła 2 miesiące temu, kiedy wyszły te bezmarkowe, bo to nie ma marki, tak? HDMI Video Capture poniżej $50 tam mówili. No aktualnie ja to kupiłem za 11 euro z dostawą. I zobaczmy sobie co to wygląda. Jak to wygląda. Otwieramy. Instrukcja. No, do tego nam nie będzie potrzebna chyba instrukcja, tak? O! Gdzie pierwsza wtopa? Mój tripod mi kurde walnął na... Jestem z powrotem. Pierwsze bunkry. Kontynuujemy. Pierwsze bunkry za nami. Dobra, na czym skończyłem, bo mi wypadło z głowy. Aha. Manual. Proste, niepotrzebny, bo tu chyba nie będzie żadnej tego akcji. Tutaj coś tam jeszcze jest? Nie ma. Tutaj jeszcze jest opis z tyłu. Kto jest zainteresowany, co może doczytać. Wiesz, tak? Input do 4K 30 MHz, znaczy 30 Hz, tak? Jest input, output maksymalnie 1080 30 fps chyba, tak? Albo 760 60 fps. Wiem, bo to już z tych recenzji tam czytałem. No, wygląda to tak. Solidnie, dosyć ciężkie. Jak USB, wielkość USB. Po tym już widzimy, że nie ma niebieskiego, że to jest tylko na 2.0. Ten na 2.0 USB, więc nic. Tutaj mamy ten female, tak? Input HDMI normalny size i output mamy, znaczy to jest input, tak, do komputera. Nie, to jest output, to jest input, tu wkładamy HDMI z konsoli, czy z jakiekolwiek tam, czego chcemy gry nagrywać, czy odtwarza to wszystko. Wszystkie konsole tutaj wchodzą, nawet te stare, tak, te open source'y, jakieś tam Nintendo, wszystko działa. To jest po prostu, tam twierdzą na internecie tak, że to jest jakaś magia i tego może długo nie być. Bo za tą cenę dorównuje tym camlinkom, tak, które kosztują powyżej $50. Więc zobaczymy co to jest. A czy mi to nie jest potrzebne właściwie, bo ja nie mam nic do tego co... Aha, mam GoPro, wziąłem sobie Johnny GoPro i z GoPro spróbuję sobie kamerkę, bo to jest druga funkcja, która może być fajna dla tych, co chcą używać sobie lensów swoich kamer, tak? Kamer, komórek bez wewnętrznego software'u, którzy chcą stosować jako webcam, tak? Czy do streamów, to jest rewelacja. W sumie sobie to przetestuję. Też już ładuje się tam moje żony GoPro i zobaczymy, nie? Czy może to będę używał, nie? Więc kto wie, na razie moja kamera mi odpala z tego Android Cam i działa spoko, nie chcę mi się tam z tym bawić. No tak jak mówię, zamówiłem to tylko z tego względu, że właściwie nie wiem czemu to zamówiłem, bo tak wszyscy gadali, się może przydać na 11 euro. No to może się przydać kiedyś taka pierdółka, tak? A szczególnie mówili, że zamawiać to, bo może tego nie być, nie? Tam ja podam w linkach do kanału, do filmiku właśnie linki odprowadzające do recenzji dokładnych tego sprzętu i tam podają linki do Amazona, gdzie tego już nie ma, tak? Parę. No ja miałem na szczęście, znalazłem na eBayu z Irlandii, gdzie mieszkam, więc mi doszło w piątek zamówiłem, dzisiaj dostałem w poniedziałek, tak? Więc tego, tutaj biało właśnie to co mówię, to znaczy, że jest na 2.0 ten
USB, bo chyba niebieskie jest na 3.0, tak, ale to nie ma znaczenia. Za tą cenę nic lepszego aktualnie nie znajdziecie. I to nie, że ja to mówię, jakiś tam Kiano Gaming, który tam tylko gra cały dzień, ale to najlepsi specjaliści od streamingu, youtuberzy mówią, że to jest rewelacyjne, nie? Że wiadomo, że nie jest to quality jak masz gaming card za kurde 200 euro, ale z tego co widziałem na testach, to fajnie to wychodzi, nie? Fajnie to za tą cenę, za 11 euro dla początkujących. Ja to będę bardziej traktował może rzeczywiście jako do chwytania kamery, zaraz się tym będę bawił, niż do video capture, bo po pierwsze nie mam co, sprzedałem swoją PlayStation Pro rok temu, więc nie mam nawet co to dawać do tego, nie? Mam tu jeszcze mój pad, no ale, znaczy nie, no sorry, pad mam do komputera Xboxowa, ale Xboxa nie mam, więc a propos najlepszy pad do komputera Xbox, tak? Super się spisuje mam te baterie zwykłe, co się doładowuje, a jest z Windowsem się łączy rewelacyjnie. Mam tego małego pina Bluetooth do USB włączonego i wykrywa super, ale nieważne. Tak czy siak, każdy, kto chce sobie streamować, użyć swoją kamerkę z wejściem HDMI mini, trzeba mieć tak, bo kamery przeważnie mają HDMI mini na normalne, może używać tego i to będzie wtedy odbierało jako webcam. Będzie łapało sygnał bez zewnętrznego, bez oprogramowania zbędnego. Czy komórkę podłączyć można przez to, tak, kablem. Ja mam taki kabel. Zaraz wam pokażę. O. Kabel, który zamienia USB mini na HDMI i jeszcze z USB i ładuje to komórkę i wtedy komórkę można zamienić sobie w webcama, tak? Więc super rewelacyjnie się to zapowiada. Tak jak mówię, w linkach dam dokładne. Ja nie będę tego wam opowiadał. Musiałbym, po prostu tłumaczyłbym albo zgapiałbym z innych profilów, tak, z innych kont, to co wszyscy mówią, po co mam powtarzać to, co na innych filmikach co możecie oglądać. Ja wyślę dokładne testy w linku wyślę do filmów, gdzie tam goście naprawdę testują, którzy są mądrzejsi ode mnie o lata świetlne, więc nie będę się tu wymądrzał, bo w sumie mówiłbym to, co oni. Ale ja jako zwykły zjadacz chleba wam pokazuję, że takie coś istnieje. Jest to ponoć warte. Mi to w sumie koło nosa zwisa, bo nie mam co podłączyć do tego, ale że tak wszyscy chwalili, to zamówiłem. HDMI, tutaj musi być to R, bo słyszałem, że niektórzy niby, że oryginalne, ale to jest bezmarkowe, tak? No i oni znikają wszędzie. To jest nowość. To weszło na tygodniach, tak? I jest czymś rewelacyjnym, więc polecam. Ponoć, nie? No. Więc możecie sobie posprawdzać na netach. W takim pudełku dostałem manual. Tutaj widzicie. Pyk. Manual OBS. I to jest, tu w tyle podają wszystkie, że jest zgodne z OBS. Wszystko zgodne z OBS-em, wiadomo, nie? Takie czasy, że to musi być zgodne z OBS-em, więc ja sobie to teraz posprawdzam, więc może jeszcze potem rzucę, zobaczę. Ale tak w gruncie rzeczy taki amatorski unbox z takim amatorskim komentarzem, bez większego myślenia, bez większego przygotowania. Dostałem to dzisiaj. Fajna rzecz. Ktoś się zastanawia nad streamingiem, nie ma kasy, jest początkującym, ponoć to wystarczy. I cena jest rewelacyjna, bo no, ja 11 euro zapłaciłem z dostawą. W piątek zamówiłem, w poniedziałek dostałem, więc kto jest zainteresowany, śmiało. Dobra, moje miśki, pozdrawiam. Kiano Gaming z tej strony. Dzięki dla fanów, dla subskrybentów i już mi się język pląta, widzicie, jeszcze połowa dnia już mnie ciśnie do komputera, nie, żeby sobie pograć, już mnie kurde gotuje. Ja tu jakieś unboxingi robię, ja tu powinienem grać, ale dzięki wielkie. Kiano Gaming, taki unboxing, jeszcze raz, do następnego filmiku, pozdrawiam, heja, ahoj, miśki.